Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj Wam wyrządzę o tym, że jak się coś zrobi w chałupie, to wiele razy się prawi familii albo przyjacielom, przyjdźcie się podziwiać, jako to jest zrobione, jako je izba posztrajchowano, jako je dłaszka zrobiono. Jak macie radzi to moi wyrządzani, to mi dajcie suba, subskrybujcie mój kanał, a dajcie mi i palec do grychu. Będę rod. Jeszcze do niedawna na cieszyńskiej ziemi był takowny zwyk, że jak się obrychtowało albo obieliło izbę, kupiło jakiś legier, segment, a i kupiło nowe auto, to potem przyszła familia się na to podziwać. Kiejsi hańdowni się izby bieliło, lebo sztrajchowało, roz za czas, co by pająki przegonić. Tak się na to prawiło. Jak się na ścianę gichło wopna, to przyszła się na to podziwać starka, a Eny rzekła, że to jest dobre, bo przeca bieliło się a i chlyw, a masztale. Ale jak po tym nie skorzy, jak izbę sztrajchową Malysz, to już przyszła cała komisji, bo Malysz nie sztrajchował izby pół dnia, ale ze 3 dni. Najprzód gazda z gaździnką se musieli wybrać barwę, potem jak już się dorządzili, to im Malysz pokazał wołek z roztomańtymi wzorami. Jak się wszyscy pospołu dorządzili, to na wszystkich ścianach były wzorki takie same. Ale jak na każdej ścianie były insze wzorki, to znaczyło, że się gazda z gaździną powadzili. Izbę stazików się sztrajchowało roz za ruski roki, bo starzy ludzie wszystko mają dobre, a to z nimi wydzierży aż do śmierci. Ale jak już Malysz swoją robotę zrobił w izbie, kany spali gazda z gaździną, to potem każdy, co chałupę nawszywił, się szał na to dziwać. A w takiej chałupie woniało farbą, a w pomalowanej izbie było jako w pałacu. Wszystko było poukludzane, pomyte, a jako nowe. Wszyscy prawili, że izba jest szumnie posztrajchowano, tak dycki trzeba było żyć. Ale stare ciotki potem między sobą rządziły, że przeca tam w tej izbie będą mieć ćma, a ty wzorki wołkiem robił jakiś paprok, bo są krzywe. Ba i siostra starki przyszła, a prawie Jezeryna. Żody nie wiedział wiele gorzołki. Wybaczcie. Ta starka przyszła, a prawi Jezeryna, przeca to macie szumne. Ale po tym, jak się rożło światło, to nie wiedziała, jeśli je dzień, lebo noc. A żody nie wiedział wiele gorzołki polą Malyżowi stazik, kiedy mu to je gans jedno. Jeśli izba będzie biało, zielono, lebo czorno, bo on w niej iny spi. A większą częścią czasu je na polu, lebo w kuchyni. A jak się kupiło nowe meble, tuż przeca, że się zaś wszyscy przyszli podziwać. Na segment siedyski prawiło, że jest szumny, ale baj taki tapczan, na którym se szło siednąć, no to już szło o nim coś i pomamrać, bo zaś jak przyszły stare ciotki, to jednej je pod życią twardo, a drugi je gans dobrze. Tuż żadnej nie lza było wygodzić. A były kiedyś takowne stare ciotki, że się podziwały do nowego segmentu, odewrzyły se dźwierka, co tam gaździno schowała, a jeśli będzie mieć dość placu na wszystkie obryczki. A dycki się prawiło, ja to mocie szumne, taki paradne, bo inaczej się nie śmiało żyć. Ale zaś, jak paniczki szły ku chałupie, to se rządziły pospołu, że przeca oni to mają twarde, albo mało wiele im tamtego wlezie, a że one by tego nie kupiły ani za Boga. Familia się przyszła podziwać, a i na auto, co se go kupił gazda z gaździnką. Baby się dziwały na barwę, a jeśli mokółka, ale chłopi ci mamrali, że motor jest słaby, a że tukaj rzowi, a tam gdosik do tego buchnął. Ale dycki ci, kierzy coś nowego mieli, sami sobie byli winni, bo się chwalili, że oto mają izbę posztrajchowaną, lebo nową dłaszkę, albo nowe auto. Prawili wszystkim dookoła, przyjdźcie się podziwać. Tuż przyszli, podziwali się, a dycki rzekli, że to jest szumne, bo tak trzeba było. Żaden nie powiedział niemiło powogi Żyd, że to jest szpatne. Ale byli tacy szczerzy, co powiedzieli, że to jest szpatne, no ale potem we familii były roztomańte kurowody, a zwady. No, ale choć rzekli, że to jest piękne, to potem jak już poszli ku chałupie, to mamrali,
ale to już jest taką no, ludzko natura. To mam rani, nie było ze zowiści, ale zależało, jeśli gaździno dała babom na stół buchtę, a po sztamperlu ważunki, a gazda, jeśli chłopom w garaży polał samogonu, a ku temu dał po kąszczyczku uwędzonego boczku albo szpyrki. Przyjdziemy się podziwać. To jest tako tradycji, co ona je furt na cieszyńskiej ziemi, a niech je między chałupami, bo to nie ma zowiść, ale ciekawość. Tuż jak se coś go brychtujecie, to rzeknijcie, kiedy się wszyscy możemy przyjść na to podziwać.